Siema, sut ydych chi? Diolch yn fawr am ei gwylio am y fideo hwn. Mae'r heddiw yr alfed ar 15 o fus Chwefror 2025. Felly, un yn y fideo hwn, dwi'n mynd i methwydlu yr meddalwedd gyda'r enw Pinokio ar gael oddi wrth yr wefan fan ymar ar y cyfeiriad o'r pinokio.computer, P-E-N-O-K-E-O.computer. Felly, ynglyn ar yr meddalwedd hon, mae'n ein disgrifio ei hunain fel y poriwr sydd yn caniatáu i chi i meddalwyddu, rhedeg ac i rheoli unrhyw cymwysiad gwennydd yn lleol. Ac wedyn, os ydyn yn ymdreglio neu yn torchi i lawr dudalen yr glanio wefan fan ymar, felly yma gyda ni yr helaethwydd o'r amrywaeth o'r diwylliadau ar gyfer yr cymwysiadau ar-lein ar gael ar gyfer yr meddalwedd yn lleol ar y cyfrifiadur lleol ac yn dangos mae'r llawer ohonynt enghraifft efallai yr mwyafrif ohonynt yn berthnasol i'r deallus cyfredol neu AI. Felly, i mewn yn fideoedd o'r blaen, dim wedi gwneud hyn, dim wedi llawrytho ac meddalwyddu yr meddalwedd ar gyfer yr deallus cyfredol yn waith law oddi wrth enghraifft yr wefannau fel yr huggingface.echo. Ond nawr, gyda'r meddalwedd hon, ymddengys mae'r hwn yn gwneud yr holl gorchwil o'r gwneud hyn yn haws. Felly, i mewn yn y fideo hwn, dwi'n mynd i ymprofi hyn. Felly, ar gyfer y droedfa gyntaf, dwi'n mynd i glicio ar y botwm fan yma sydd yn dweud i llawrytho. Wedyn, mae gyda ni y cyswllt fan yma ar gyfer yr llawrytho ar gyfer yr Windows. Wedyn, dwi'n mynd i glicio ar y cyswllt fan yma. A wedyn i achos ar gyfer y llawryddiad. Felly nawr, fan yma, mae gyda ni yr zip file wedi ei llawrytho ac nawr os dwi'n yn ei double-clicio arno fe, felly dyma'r cymwysiad i mewn yn fel zip fan yma, dim ond yr un fel sydd yn y maint o'r 91 o kilobait sydd nid yn hynod o fawr, felly dwi'n mynd i ddewis fe ac wedyn i gopio ac wedyn i'w glido allan fan yma ar pregell ar gyfer yr llawrytho. A dyna fe. Nawr, dwi'n mynd i glicio arno fe i rhedeg. Nawr, fan yma, mae gyda ni yr dwy rhyngwyneb sydd yn arddangos. Yn gyntaf, mae gyda ni yr efrwad diogelwch ar gyfer oddi wrth Windows fan yma. Sy'n dweud mae'r Windows Defender Firewall neu'r myrtan amddiffyn o'r Windows wedi llisterio rhyw rai o'r adnodau o'r app hwn. Felly, mae'r rhwngwyneb hwn yn gofyn ynglyn ar caniatâd o'r mynediad. Felly dwi'n mynd i caniatáu hynny drwy'r dewis yr un fan yma ar gyfer yr rhwydweithiau cyhoedd fel hwn. A wedyn mae gyda ni rhwngwyneb oddi wrth Pinokio neu'r meddalwedd fan yma. Ac wedyn dwi'n mynd i dewis ar gyfer lleoliad o'r meddalwedd hwn yr pregell yn ytrach nac i defnyddio y gyriad ec i defnyddio'r gyriad D oherwydd dyma sut ymarfer cyfrifiadur wedi ei gosodwyd. Efallai mae hynny yn gwahanol ar y gyfer chi. Ac wedyn dwi'n mynd i dewis thema sydd yn tywyll fel hwn. Ac wedyn i clicio ar y botwm i achub fel hwn. Ac wedyn i sefyll ar yr ochr. Mae'n dweud, peidiwch â chau y ffenestr hwn.
Felly, ar ôl y ddeiti hyd at 3 munud, mae'r sefydliad o'r byddwedd wedi cwblhau, a dyma'r bygell newydd wedi ei creu mewn yn yr gyriad D gyda'r enw Pinokio, gyda'r C mewn yn y Pinokio, ac wedyn mae gyda ni y bygellau neu is-bygellau dan y bygell fan yma gyda'r enwau RPE, bin, cache, drive ac logs. Ac hefyd mae'r app hwn neu cymwysiad hwn yn hunan symudol yn dechrau sydd yn ein carchaffu ni gyda'r gerau croeso. Cewch dechreuwyd trwy'r methwydlu rhai o'r ysgrifennau Pinokio. Ac wedyn os ydyn yn tynnu yr rhyngrwyneb hwn i'r ochr ac wedyn dychwelyd i'r dudalen fel o blaen ar yr wefan fel hwn. Felly wedyn rydyn yn gallu dilyn yr ffoddiannau yn isod ar ôl yr mensefydliad. Felly, fan yma mae gyda ni yr adran sydd yn dweud dechreuad cyflym, felly anglyn ar cefndrafn fel ar gyfer Pinokio. Felly, mae'n dweud fan yma mae'r Pinokio yn llwyfan hunan cynhwysfyd sydd yn caniatáu i chi i mensefydlu yr apiau i mewn yn yr modd sydd yn hunan ynyswyd. Felly, fan yma mae gyda ni yr manylion hyn sy'n dweud yn gyntaf mae'r amgylchiad hunan ynyswyd. Does dim unrhyw angen i becsio anglyn ar dyrysu dy'r cefndrafn hollfridol ac hefyd yr amgylchiadau ac hefyd yr gosodiadau ac hefyd y cydfyfrydadau. Felly mae'r batrioedd wedi ei cynnwyswyd. Does dim angen i mensefydlu yn waith law yr rhaglenau erfynedig, dim ond i mensefydlu rhywbeth fel yr FFmpeg, Node.js, Visual Studio, Conda, Python, pip ac yn y blaen. Mae'r Pinokio yn cymryd gofal ohono fe i gyd yn hunan symudol. Felly, i gyflawni hyn, mae'r Pinokio yn achub neu ystorio neu cadw popeth dan yr un pygell unigol sydd wedi ei hunan ynysu i mewn yn yr rhanfachau fan yma'r cartref o Pinokio fel mae'n nad ydy ei angen i dibynnu ar gosodiadau yr holl gefndrafn a'r rhaglenau, ond mae'n rhedeg popeth i mewn yn yr modd sydd wedi ei hunan ynysu. Felly ydych chi'n gallu osodi y gartref o'r Pinokio folder pan ydych chi'n gyntaf yn mensefydlu Pinokio. Ac hefyd ydych chi'n gallu ei newid i'r lleoliad newydd hefyd wrth y tab gosodiadau neu settings. Felly, os ydych chi'n clicio ar y settings neu gosodiadau fan yma, felly ydych chi'n gallu leoli yr gartref ar gyfer yr Pinokio. Felly, nesaf mae'n gofyn, felly, ble mae'r ffeiliau wedi ei ystorio? Felly, os ydych chi'n clicio ar yr botwm ar gyfer yr ffeiliau, wrth tudalen gartref, felly dyma'r botwm ar gyfer y ffeiliau fan yma. Ac wedyn mae'n agor yr rhyngrwyneb wrth y Windows Explorer neu rhoeswr Windows yma. Ac felly mae'n arddangos yr plygellau arddangosfyd o blaen. Wedyn mae'n dweud cawn ni mynd yn gyflym trwy'r beth yma'r bob un o'r plygellau hyn yn gwneud. Felly anglyn ar yr RPE, mae'n yn ystorio neu cadw yr holl ysgrifennau wedi ei llawrwytho.
Mae'r pegyllau i mewn yn y pegell yn yma yn ei arangosfyd ar eich gartref Pinokio, ac wedyn ynglyn ar bin, felly mae'r hwn yn cadw yn hollfidol yr meddylion mewn sefydlyd gyfrannwyd gyda'r apiau lluosog fel nad ydych chi'n angen i'w mewn sefydlu unwaith eto yn gynnil, enghraifft FFmpeg, Node.js, Python ac yn y blaen. Ac wedyn ynglyn ar cache neu cydfan fan yma. Felly mae'r hwn yn ystori neu cadw yr ffeiliau yn hunan symudol yr cydfanwyd gyda'r apiau ydych chi'n yn ei rhedeg. Felly pan mae rhywbeth ddim yn gweithio felly, y byddo delay o'r pegell hwn ac yn ei ailrhedeg yn gallu trwsio trafferth. Felly mae'n derbynol, neu'r mae'n iawn i delay yr pegell cache fel y bydd yn ei ail poblogleddwyd gyda'r apiau ydych chi'n yn ei defnyddio pan ydych chi'n dechrau defnyddio nhw. Ac wedyn ynglyn ar pegell drive neu gyriad, mae'r hwn yn cadw yr gyriadau rhithiol i gyd creuwyd gyda'r FS-link Pinokio API. API sydd yn cynrychiolio geiriau Saesneg Application Programming Interface neu'r rhwngwyneb rhaglenni ar gyfer cymwysiad. Ac wedyn ynglyn ar pegell logs fan yma, mae'n hwn yn cadw yr cyfnodau neu ffeiliau cyfnodau ar gyfer pob un o'r apiau. Ac wedyn mae'n dweud neu mae'n rhoi yr cyswllt os ydyn ni eisiau i darganfod ambell mwy o'r cefndrafn ffeil. Ac wedyn, os ydyn ni'n torri ambell mwy i lawr, felly ydyn ni'n gallu ysgrifennu yr ysgrif sydd yn gallu clonio neu alwydd egino yr cadwfar oddi wrth gyd. Felly, ar gyfer hwn, yn gyntaf mae angen rhaid i ni i creu'r pregell gyda'r enw Hello World, dan yr pregell gyda'r enw API. Felly nawr, os rydyn ni'n dychwelyd i'r pregell cartref ar gyfer Pinokio fan yma, a wedyn i mewn yn y pregell API fan yma, os rydyn ni'n creu yr pregell newydd gyda'r enw Hello World, fel hwn. A wedyn, dan y pregell Hello World, os rydyn ni'n creu yr ffeil gyda'r enw git.json, fel hwn. Ac wedyn, i mewn yna fe, rydyn ni'n gallu copio ac angludo yr cod taddiad fan yma. Copio neu deblygu ac wedyn i'w gludio mewn fel hwn. Ac wedyn i achub ac i cau fel hwn. Ac wedyn nawr mae'n dweud os ydych chi'n dychwelyd i'r Pinokio, byddwch chi yn gweld yr cadwfar ar gyfer Hello World yn arddangos. Wedyn mochlio yna fe, ac wedyn i glicio ar yr git.json tab i'w rhedeg. Felly, os ydyn ni'n gwneud hynny, os ydyn nawr yn dychwelyd i'r Pinokio, ac nawr, os ydyn clicio ar yr eicon ar gyfer cartref i dybru y dudalen cartref. Felly nawr, mae gyda ni yr eitem neu'r mendodiad fan yma. Nawr, os ydyn ni'n clicio arno fe i'w rhedeg fel hwn. Felly,
ymddengys. Does dim unrhyw beth anrhedig ar y hwnt, ac os clicio ar yr icon fan yma I glonio neu I awydd egino, does dim beth yn digwydd eto. Felly, os ydym clicio ar yr gyswllt fan yma neu dewisiad fan yma ar gyfer yr cydffyrweddu fan yma, felly nawr mae gyda ni neges gwallt fan yma sydd yn dweud ni ellir darllen yr priodoliaethau o'r rhan o'r undefnyddiwyd I mewn yn yr ffeil codaddiad fan yma sef index.js ac wedyn ar ôl actig o'r archwiliad ar y rhwngwyd darganfuais I yr post neu'r danfoniad fan yma oedd wrth yr cadwfar ar gyfer Pinokio yr un sydd yn dweud mae'r gwallt fan yma sydd gyda fe neges ni ellir darllen yr priodoliaethau o'r undefnyddiwyd ac wedyn mewn yn y cyfrachau yn darllen eicon, felly mae'r hwn nid yn union yr un neges gwallt fel derbynais I yn gynerach, sef yr un yma sydd yn dweud ni ellir darllen priodoliaethau o'r undefnyddiwyd ac wedyn mewn yn yr cyfrachau crwn yn darllen run neu rhedeg ac wedyn mae'r hwn yn digwydd mewn yn y ffeil index.js ar y llinell 2621 gyda'r danfoniad ar yr dadleifaf yma mewn yn yr cadwfar ar gyfer Pinokio, felly mae'r hwn yn digwydd mewn yn dengys mewn yn yr un ffeil index.js ond ar yr 2210 ac mae'r hwn yn perthnasu i'r amwolyn neu gwrthrych eicon ac wedyn ynglyn ar yr ateb, felly mae gyda ni danfoniad gyda'r defnyddiwr arall sydd yn dweud yr un peth trafod yn I ffwrdd lein, felly beth y dylen I wneud I weithio I ffwrdd lein. Felly, a dyma'r terfyn o'r danfoniad neu'r edau fan yma heb unrhyw ateb i'r danfoniadau yn uchod fan yma. Felly, ynglyn ar yr awgrymiadau I datrys trafferth fan yma, yn gyntaf mae'n dweud I mynd i'r tudalen ar gyfer y llywyddiad, felly os dwi'n yn clicio ar y gyswllt fan yma, felly ar un dychwelyd i'r tudalen yr un o'r blaen, lle rydyn yn wedi dechrau heddiw I sefydlu. Felly, yn gwybod, felly, mae'r dillangad o'r llawrythau hwn diweddaraf, sef yr un fan yma, yr un gystwllt fan yma. Wedyn, os rydyn edrych ar yr awgrymiadau eraill, felly yn gallu ymprofi neu ymgeisio I saethu y trafferth fan yma, neu rydyn yn gallu hefyd yn gofyn mewn yn y gymuned fan yma os rydyn clicio ar y gyswllt ar gyfer cymuned. Felly mae'n dweud ni ellir cyrraedd at yr safle fan yma. Felly, ar ôl ambell mwy o'r achwiliad ar y rhyngrwyd, felly darganfuais I danfoniad fan yma oedd wrth X neu Twitter neu Trydar, felly oedd wrth y defnyddio gyda'r enw Cocktail Peanut sydd rhywun sydd yn gweithio ar Pinokio. Felly, yr poriwr ar gyfer rhedeg yr apau AI neu deallus crefyddol, celfyddydol yn lleol. Wedyn, ar y danfoniad fan yma mae gyda ni y gyswllt I ymuno ar yr gwenydd Discord Pinokio. Felly, os dwi'n clicio arno fe, felly, fan yma, mae'n arddangos yr gwahodd I ymuno gyda'r Discord neu cymuned Discord ar gyfer Pinokio. Felly, ar gyfer hwn, mae angen I mi I dewisio'r fath o'r enw ar gyfer yr arddangosfa. Felly, ar gyfer hwn, eithom i'r wefan fan yma
I genedlaethol yr enw ar gyfer Discord. Felly, os dwi'n eisiau I dewis enw sydd yn enghraifft yr hapus ac yn gyfesga, can I dweud, rwy'n gallu clicio ar yr botwm fan yma i'w genedlaethol, fel hwn. Ac wedyn dwi'n gallu dewis un o'r rhain fan yma. Ac wedyn yn ôl I mewn yn yr gwahodd, dwi'n gallu egluro mewn fel hwn. Ac wedyn clicio ar yr blwch gwiriad fan yma, ac wedyn I clicio ar y botwm I barhau. Felly, ar y pwynt hwn, fy'n angen I dweud, bod dwi'n wedi llwyddo I greu yr cyfrif ar yr Discord ar gyfer y cymuned ar gyfer Pinokio. Penderfynais I ar y foment I beidio ar barhau gyda'r achwiliad ynglyn ar y dadrysiad o'r gwall hwn. Y rheswm yw oherwydd y holl reswm pam dywysais I defnyddio y meddalwedd gyda'r enw Pinokio hwn yw oherwydd ordyn yn didori I llawrytho ac I fewn-sefydlu yr rhagdelw neu model AI neu dealltwriaeth cyfredol yn penodedig. Felly, dyma'r model neu'r rhagdelw neu'r rhaggeflin o'r roedd yn ymddidori i'w llawrytho yn y lle gyntaf, yr un gyda'r enw o YuE, gyda'r llythrennau YuE. Felly, mae'r hwn yn rhaggerflun sylfaenol, genedlaethol ar gyfer yr cerddoriaeth gyda'r llawn can agored yn ychydig neu rhywbeth yn debygol I suno.ai, ond mae'n yn agored ac mae'n gyda'r trwydded defnyddiad agored Apache 2.0. Felly, dyma'r eicon ar gyfer yr fasnachnod ac mae'n argael yn amrywaith o'r rhaggeflin neu rhagleflinau neu rhagdwelau oedd I wrth yr wefan gyda'r enw yr Hugging Face yn cynnwys yr un fan yma gyda'r anil cot ac hefyd anil ENEXL. Mae'r llythrennau yn cyrsioli ag Saesnig sydd yn edrychau mae'r rhain I mewn yn yr iaith Saesnig. Ynglyn ar gair hwn yma'r anil ANNEAL, mae'r hwn yn cyfer at yr term yn Saesnig I mewn yn maes o'r fferylliaeth neu'r metylyddiaeth neu o'r metallurgy, lle arnyn yn coethi neu addwynhau neu'r llyfnhau neu'r piorhau yr fetal. Felly, mae'r hwn yn ei defnyddio I mewn yn y gydestyn fan yma I cyfer at piorhau neu'r coethi neu'r llyfnhau neu'r addwynhau o'r cyncarchiad neu'r cenhedleiddiwr o'r allbeniad fan yma I mewn yn y ffordd o'r cerddoriaeth ac wedyn ynglyn ar ECOT ac wedyn yr EXL fan yma mae'r llythrennau ECOT yn cyrsioli yr geiriau Saesnig. Chain of thought neu'r cadwyn o feddyliau ac mae'r llythrennau EXL yn cyrsioli y geiriau in context learning neu yn dysgu I mewn yn mewn gydestyn. Felly, y gwahaniaeth ynglyn ar ddwy fan yma yw mae nhw'n yn cyfer at fath o'r coethi neu'r llyfnhau neu'r addwynhau neu piorhau o'r allbeniad ac os ydyn yn dewis yr un fan yma gyda'r chain of thought neu'r cadwyn o'r feddyliau. Felly,
mae'r hwn yn dibynnu fwy ar yr mewnbyniad o'r defnyddiwr union yn yr gofyn o'r atebion i cynhyrchu yr arbenniad oddi wrth dechrau cyfredol ynglyn ar yr EXL neu'r dysgydaeth yn yr mewn gydestyn. Felly mae'r hwn yn dibynnu ar yr hunan dysgydiaeth o'r model neu'r ragcyflyn hunain i dysgu oddi wrth yr atebion o'r blaen. Felly dyma'r ragcyflyn neu'r model oddi wrth yr Hugging Face ar gyfer yr purhau o'r ditangat Saesnig ar gyfer y cadwyn o feddyliau. Ac wedyn mae gyda ni esiamplau hefyd o'r cerddoriaeth cenhedleiddiwr neu cynhyrchyd. Os yr enghraifft yn llawrithio yr hwn fan yma. Ac hefyd yr hwn fan yma hefyd. In the quiet of the evening, shadows start to fall. Whispers of the night theme echo through the hall. Ac hefyd yr hwn fan yma. Ac wedyn, dyma'r tudalen ar y Hugging Face ar gyfer yr raggyflyn sydd wedi ei purhau ar gyfer Saesnig, ar gyfer defnyddiad yn Saesnig gyda'r hunan dysgydaeth mewn gydestyn. Felly, wedyn os ydyn eisiau i llawrithio ac i mensefydlu yr ragdelw neu'r raggyflyn hwn union ar eir cyfrederion yn lleol yn ytrach nac ei rhedeg ar-lein, felly mae'n hynny yn galluogol. Felly, enghraifft ar gyfer y defnyddiwr o Linux, felly mae gyda ni canllaw neu'r hyfforddiau yma lle allwn gallu dilyn yr troedfedd i gosodiadu amgylchiad ar gyfer yr raggyflyn hwn, ac wedyn i llawrithio y cod ar gyfer yr cyngloi neu'r deudwythu neu enwythu fan yma, ac wedyn yn gallu rhedeg yr cyngloidd neu'r deudwydydd neu'r enwyddydd fan yma. Ond mae'r rhain ar gyfer y defnyddiwr ar yr cefn wythodiaeth o Linux. Felly, beth sydd ar gael ar gyfer y defnyddiwr ar gyfer yr Windows. Felly, fan yma os rydyn yn dychwelyd yn uchod, mae gyda ni cyswllt neu cysylltiau fan yma. Un ar gyfer y defnyddiwr y Pinokio neu'r arall sydd yn defnyddio y Docker. Felly, dyma pam diwysais i llawrithio ac i mensefydlu y Pinokio yn y lle gyntaf oherwydd y cyswllt fan yma ar y tudalen fan yma. Felly, os wedyn clicio ar y cyswllt fan yma, felly mae'r hwn yn ein harwennu yn ôl i'r tudalen wefan, tudalen glanio ar gyfer Pinokio, lle roeddem ar y dechreuad o'r fideo hwn. Felly, os rydyn yn edrych
yn fanwl ar yr cyn-erfyniadau o'r rhaglen hwn, felly ynglyn ar yr cof ar gyfer y YuE, sef yr uned cyfrweithio ar gyfer yr graffig. Mae hwn yn dweud mae'r YuE neu YuE yn erbyn sylweddol o'r cof YuE ar gyfer cenhedleiddio o'r dylunadau hir. Yn isod mae gyda ni cydfyfyrdaethau a'r gymellwyd. Felly mae'r hwn yn argymell i fod gyda ni 24 o ddeiti o'r gigbeitiau o gof. Felly ar gyfer gynulleiddio o'r can yn llawn, felly mae angen rhaid i ni defnyddio neu i fod gyda ni am leiaf yr 80 neu yr 40 o gigbeitiau o gof. Ond, os ydyn yn agor yr rhywlwr gorchwilion ar Windows ond yma, felly os ydyn yn clicio ar yr tab ar gyfer y perfformiad, ar y gwelod mae gyda ni y manylion ynglyn ar yr YuE, ar y cyfrifiadur hwn, ac ar y moment mae gyda ni dim ond yr 2 gigbeit o gof. Os ydym mynd i parhau gyda'r sefydliad o'r rhaglen hwn, dwi'n meddwl y byddai hwn yn wynebu ambell mwy o'r trafferthion siŵr i fod. Felly, dwi'n meddwl traedfan nesaf ar gyfer yw i rywsut i dod o hyd o'r cof angenrheidiol ar gyfer yr rhaglen hwn. Ac wedyn, os ydyn dychwelyd i'r Pinokio, fan yma, os ydyn yn clicio ar yr eicon ar gyfer cartref, ac wedyn os ydyn clicio ar yr eicon ar gyfer yr darganfyddiad, ac wedyn os ydyn yn mewnbynnu yr enw o'r YuE fan yma, felly dyma fe fan yma. Felly fan yma, ydyn yn gallu llawrytho ac yn sefydlu yr rhaglen hwn yn lleol ar y cyfrifiadur trwy'r Pinokio, ond hefyd os yr edrych fan yma mae gyda ni gyswllt arall i'r cadwfar ar GitHub gyda'r enw YuE XP. Felly, ymddangos, mae'r hwn wedi ei fforchwyd oddi wrth yr cadwfar neu'r taflu'n gwreiddiol oddi wrth yr multimodal art projection fan yma, ac ar ôl darllen trwy'r cyflwyniad fan yma, felly ymddangos mae'r hwn wedi ei gyfathaswyd gyda'r ar gyfer yr cyfrifiadur, gyda'r articlau o'r cof. Felly yn ytrach nag am leiaf o deiti 24 o gigabait, felly ydyn gallu rhedeg hwn gyda'r efallai llai nag 6 o gigabait o'r VRAM fe yma. Felly dwi'n meddwl ar ôl canfod rywsut digonedd o'r cof, dwi'n gallu llawrytho neu'r sefydlu yr ragdelw neu'r raglefen fan yma, sydd ymddangos wedi ei cyfathasu ar gyfer yr cyfrifiadur gyda'r llai o'r cof, neu dwi'n gallu dychwelyd i'r taflun neu y prosiect gwreiddiol fan yma oddi wrth yr cynhyrchwyr gwreiddiol o'r YuE fan yma. Ac wedyn dwi'n gallu ei sefydlu i mewn yn yr OSL neu'r Windows Subsystem for Linux neu'r Windows Subsystems for Linux, neu'r is-gefndrefn Windows ar gyfer Linux, trwy'r dilyn troedfedd neu'r hyfforddiannau fan yma. Oedd wrth yr taflun neu prosiect gwreiddiol, neu'r un fan yma, oedd wedi ei fforchu oedd wrth yr taflun neu prosiect gwreiddiol hefyd. Felly, yn ngeri eraill i
uniongyrchol yn mynd sefydlu. Hwn i mewn yn weithlaw ar cyfrifiadur. Mae hynna'n yn ytrach nag i defnyddio yr taclen gyda'r enw Pinokio. Oherwydd yr neges gwach cyfarwyddwyd o'r blaen fan yma. Dwi'n meddwl os ydyn ni'n dachwelyd yn hwyrach, enghraifft os dwi'n mynd i llawrytho dillangad yn hwyrach o'r meddylwedd ar gyfer y mesafellad hwn, efallai byddai neges gwach yn diflannu, neu dwi'n yn gallu codi rhyw fath o tocyn neu ticket neu'r rhyw fath o'r gofyn i mewn yn dadleidfa, i mewn yn Discord ar gyfer y Pinokio. Dwi'n meddwl mae'n gwell gyda fi i dod o hyd o rhyw fath o'r egpu gyda'r ambell mwy o'r gof, a wedyn i dachwelyd i'r mynd sefydliad o'r rhaggyflyn yn weithlaw yn ytrach nag i defnyddio taclen fel Pinokio yn y cyfamser, ac efallai rhywbryd yn y dyfodol i dachwelyd i'r Pinokio. Oherwydd heblaw y neges gwach ar y dechreuad, felly mae'n edrych yn hynod o'r addawol. Felly, ar y pwynt hwn, dwi'n meddwl mae'r fideo hwn yn digon hir. Diolch yn fawr am eich gwylio. Dwi'n gobeithio ydych chi wedi mwynhau ac yn ei dafnod yn defnyddiol. Peidiwch ag anghofio i tanysgrifio ac i gyfrannu ac i hoffi. Tan y tro nesaf, cadwch yn saff ac yn iach, a hwyl.